Khulumkha Swrangchati Kokborok koktwmao, tini koktwmarok wngkha. Swkang chongjak salno rwgwi Chasal Chuku salmario sarikni dam 478mani jorao birkhung bai Agartalani Bubagra Bir Bikram birkhung kholao phai sokpaikha Montri Bokhorok Narendra Modi. Birkhung kholao bono lamsokna bagwi thangwi sogwikha Tripura hasteni hastepha Captain Singh Solanki, Montri Okra Biplab Kumar Debno khobwi kubunrok. Birkhung kholao Montri Bokhorok Bubagra Bir Bikram Kishore Manikyani kwthar mangthong phiyogwi rwkha, aboni ulo Montri Bokhorok khobwi jotono Astabal thwngkholao phaikha. Hayao bono khum buthup tei risa bai lamsokjakha. Remote bai Gumoti hangkorni Gorjini simi Bilonia jora swnamjak kwtal malkhung kolok lama phiyogwi rwkha. Ulo abo haikheno Salthang hangkor Norsingor amchaini swnamjak kwtal Tripura hasteni puila IIT Institute chengwi rwkha. Aboni ulo Tripurani Montri Okra Biplab Kumar Deb bai swijak Adunik Tripura Shilpokar Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya mungwi bijapni gila phiyogwi rwkha. Paithago Montri Bokhorok Narendra Modi Tripura hasteni bororokni bagwi sakha, thangnai bisi kolok Tripura haste haphang mungsa samung khailiya, BJP haphang Tripura hasteni hamkraini bagwi samung tangkha. Bharat hani BJP haphang North East Bharat hani hamkraini bagwi samung tangkha. Aborokni bere wngkha thangphai lama, internet, birkhung lama tei Bangladesh bai rung thangphai lama swnamjakha. Bangladesh ni Ashuganj tei Chittagong rungkhungno samungo phwnangwi Tripura khobwi North East Bharat hano hamkrai khaikha. Gumoti twimani harpek khibiwi Tripura ni simi Bangladesh ni bising rung tor thangphai khai rwnai. Abo bai Tripura haste North East ni kumun haste bai simiya Sargla Salka Asia bai baniya khlai mannai. नाम है क्या? लेकिन देश को भ्रमित करने के लिए हाथ में हाथ मिला करके महामिलावट का अभियान चला रहे हैं। और करना क्या? जब भी मिलो मोदी को गाली दो। इनको लगता है कि जनता इनकी तरह ही अपने विवेक पर पर्दा डाले हुए है, उसको ये महामिलावट का खेल समझ नहीं आता। असल में ये अभी भी पुराने वाले दौर में जी रहे हैं कि इनके झूठ को कोई पकड़ नहीं पाएगा। जिस तरह विधानसभा के चुनाव में आपने इनको सच्चाई दिखाई, उसी तरह अब लोकसभा चुनाव में देश की जनता बताएगी कि लोगों से झूठ बोलने का मतलब क्या होता है, लोगों से झूठ बोलने का मतलब क्या होता है। पहले थी ना, विप्लव जी मुख्यमंत्री बने उसके पहले भी घूमती तो थी ना, आपको दिखती थी? पहले वाली सरकार को नहीं दिखती थी। हमने उस गोमती को गहरा करके उसी में जहाज चलाने का फैसला किया है। साथियों, इस तरह बीते 4.5 वर्षों से देश भर में ऐसे फर्जीवाड़ा करने वाले 8 करोड़ फर्जी लाभार्थियों को सिस्टम से हमने बाहर कर दिया है। ये वो लोग थे जो दूसरे गरीब का राशन खा जाते थे, पेंशन खा जाते थे, स्कॉलरशिप हड़प जाते थे। ये तो गाली देने का आजकल कंपटीशन चल रहा है, ओलंपिक चल रहा है, ओलंपिक। ये महामिलावट में यही काम चल रहा है। अवसरवादिता की हद देखिए। आप मुझे बताइए, ये महामिलावट वाले दिल्ली में हाथ पकड़ पकड़ करके फोटो निकालते हैं, कलकत्ते में जाकर के हाथ पकड़ पकड़ करके फोटो निकालते हैं। O salo panda naina bagwi borokrok Astabal thwngkholo kwbangma kuthumjak, baksa borokrok achukthai manliya. Panda paimani yagulo Montri Bokhorok Narendra Modi Delhi o kiphil thangkha. Hasteni lilakjak wng halakno thithik khai maliya hasteni haphang. Tripura hasteo Bharat hani montri bokhorok phaimani kok jotono saimano. Phiya tal kisa swkang Parliament o Citizenship Amendment Bill pass khaimani bagwi North East Bharat hao o bill no kebengwi sejakha. Bharat hani montri bokhorok Tripura hasteo phainani kok thithik wngjak phano NESO tei Bayap Motha TSF montri bokhorokni o pandano boycott khlaiwi mankha. Mandai hatio montri bokhorok Narendra Modini putla sogwi tei kosom bana phunugwi khadoma phunukha sejawi. Abono twi NESO ni achukphang yakchu Upendra Debbarma sakha. Modi, go back. Go back, go back. Narendra Modi, go back. Go back, go back. Narendra Modi no chwng maniya. Maniya, maniya. Narendra Modi no chwng maniya. Maniya, maniya. Narendra Modi no chwng maniya. Maniya, maniya. Tini ni o protest norok saimano, Citizenship Amendment Bill 2016, obo 2014 ni simi je wngwi phai tongmani, abono TSF tai kwbangma North East ni, North East Wide Student Organization tai kwbangma civil societies obono oppose khlai tongmani. O bill chini secularism no swbaio, o bill jodi no pass wngwi thangkha hwnkhe, abo chini borok rokni bagwi, indigenous people rokni bagwi belai hamya. Chwng saimano chini oro North East o tai Tripura o chwng already minority wngwi thangjak, tai abo o bill no pass khlai twi phaikha hwnkhe, komse kom Bangladesh o chwng saimano 1 crore 97 lakh rokni se phano bisi Hindu Bengali tongo. Chwng oro sanani naio, o jaga o joto jat pat, joto religious group ni khobwi o bill no swnamna nangmani, phiya o jaga Muslim rokno khagwi omo tabuk Indian Constitution no swbaiwi o Narendra Modi government obono pass khlaina nai tongo. Borok parliament ni Lok Sabha o already pass khlaikha. Chwng tabuk obono chaithogwi tongo je o tai salnwi saltham tongkho, 13 tarik jora tabuk budget session ni parliament cholinai, a jaga o jeska phano mwthagwi narwknani bagwi chwng Narendra Modi no chini kok rohornani bagwi chwng tini obo boycott, bini Tripura o phaimani no chwng boycott khaikha, tai chwng tabuk bini effigy sogwi chwng protest khlainai. Omo hai boycott mane sara Tripura gwnangwi khlaijagwi tong. Omo hai boycott sara Tripura gwnangwi no wngo, phiyaba chwng oro effigy bo soknai, chwng boycott khlaikha. Chini borok rok kisisa phano ongkhorliya chwng nukjakha. Jotto jaga o no chwng miya bo Mon o rally khlai tini, a jaga bo chwng saklai rwkha je o Narendra Modi phaima jaga o chini borok rokni against o je bill khlai tisai tongmani, abono chwng mwthangna nangnai. Chwng non political babe chwng obono jotto party, jotto civil society chwng ek khlaiwi o bill chini bagwi hamyani bagwi chwng kwrwng sakai khorang tisana nangnai hwnwi chwng sama bai miya Mon o bo borok jotto gosi lainai, chwng o bill no mwthangna bagwi chwng tini boycott ma ringkha. Chini je boycott khaimano successful wngkha hinwi uansuk. Chwng saimano chini Mandai bo kaisa phano, Mandai area bo kaisa phano malkhung phaiya, borok tlangnani bagwi bini rally o, aboni bagwi chwng omono success hinwi hwnmano. Badhani Montri Bokhorok Narendra Modi Tripura o phaiwi kwchang kwchang kha phiyogwi kok narwgwi kwlangwi thangphano hasteni tabukni Montri Okra Biplab Kumar Debni high pressure saka kasanai o patimano nugwi obohai salaio hasteni uansuk kwrwng borokrok. 2014 bisini Lok Sabha chongbarni swkang Bharat hani montri bokhorok hani sosol borokrokno rwma kokrok mungsa phano mukthang khlailiya. Bharat hani sosol borokrokno tatal kok rwkha montri bokhorok. Bekarrokno samung rwnani, hukbar khainairokni bagwi kwtal samung bwtangno khobwi teibo juda juda kok rwmani aborokno bebakno tatal hwnwi sakha Congressni adong. Cha sal Tripura hasteo montri bokhorok Tripura o sokphaina swkang Agartala post office chomini Congress dolni habono kotor bwskango kosom bana phunugwi sejagwi phunukha Congress dolni adongrok. Abono tei sakha. আমরা নরেন্দ্র মোদীর ত্রিপুরা সফরে আমরা আজকে কালো পতাকা নিয়ে আমরা বেরিয়েছি। রাফেলের নিমে 34,000 কোটি টাকা আত্মসাৎ হয়েছে। অর্থনৈতিক অবস্থা ভারতবর্ষের প্রতিটি মানুষের আজকে তলানিতে চলে গেছে। নির্বাচনী প্রতিশ্রুতি দিয়ে একটা নির্বাচনী প্রতিশ্রুতিও কেন্দ্রীয় সরকার এবং ত্রিপুরা সরকার পালন করতে পারেনি এবং এটা একটা জুমলা সরকার চলছে। নির্বাচনী প্রতিশ্রুতি অনুযায়ী 2 কোটি লোকের চাকরি, বছরে চাকরি দেওয়ার কথা, এই রাজ্যে মিস কল দিলে পরে বেকারদের চাকরি হবে। নোটবন্দির ফলে সারা দেশের মানুষের অর্থনৈতিক অবস্থা বেহাল করে দিয়েছে এবং নির্বাচনের প্রতিশ্রুতি দিল্লি সরকার এবং ত্রিপুরা সরকার কোনোটাই পালন করতে পারেনি। আজকে আমরা তার প্রতিবাদে আজকে নরেন্দ্র মোদীর যে ত্রিপুরার সফর, এই সফরে আমাদের মূল স্লোগান যে আজকে যে চৌকিদার, সেই চৌকিদার চোর হে, দেশের মানুষের সাথে বঞ্চনা করেছে। নির্বাচনী প্রতিশ্রুতিতে যা যা বলেছিল কেন্দ্রীয় সরকার এবং ত্রিপুরা সরকার সেটা পালন করতে পারেনি। সাম্প্রদায়িক বিচ্ছেদ ছড়িয়ে সারা দেশের মানুষের ভিতরে অবিশ্বাসের বাতাবরণ তৈরি করেছে। তারই প্রতিবাদে আজকে আমরা এখান থেকে নরেন্দ্র মোদীর যে আগমন, তার প্রতিবাদে আমরা কালো পতাকা নিয়ে বেরিয়েছি এবং Khorok 30,030 nok borok tongma ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi Tripura o phaina swkang hasteni Congress dolno yachaknairok obo hai khe sejawi bachawano hwnwi kisa phano uansugwi manya tabukni BJP IPFT kwthajak hapang. Huskwrwi Maruti malkhung mothorma bai khoroksa rwngnokni rwngswrwngnaijwkno thutai rwphaiwi yakung baikha o rwngswrwngnaijwkni. Mung Smita Bir. Darikapur rwngnokni remcharo pori tongo Smita Bir. Malkhung thutai rwphamai bai yagra yakung bai thangkha. Patima thaio police thangwi sogwikha tei Maruti malkhungno romkha police. Ulo Smitano GB sakham nogo rwi rohorjakha. Patikha Telemula Laharni Darikapur amchaio. আমি দাঁড়ায় রইছি আমরা ক্লাবের সামনে, বুলেট ক্লাবের সামনে। আর তখন সময় আমার বোন, তাই স্কুল থেকে আইতাছে, আসার পথে তাই সাইডে দিয়ে আইতাছে। আর আসার পথে গাড়িটা গেছে, খুব স্পিডে আইছে, কয়েক থেকে যাইতাছে, আগরতলার দিকে যাইতাছে। যাওয়ার পথে তাইরে বাড়ি দিছে, বাড়ি দিছে পরে তাইর মাথা কোমর সহকারে বাড়ি লাগছে, গ্লাস ভেঙে গেছে গাড়ির, আর তাইর পাউডা গুড়া গুড়া লেগেছে। Gorkha bostio tongma nwngjaknai twi tei sakham kerok nogo phereng choti hopreng chawi hor nangma bai khamwi thangkha kwnwi AC kol. Logi logi no nakini khainairok hor bwtharnai birindiarokno koktwma rohorma bai patima thaio hor bwtharnai birindiarok thangwi sogwi hor lamurwi mankha, phiya hapang haba nokni kwnwi AC kol khamwi thangkha. Patimano twi hapang haba nok nakini khainai sakha. আগুন কিভাবে লেগেছে আমরা বলতে পারি না। আচ্ছা। আমরা সিকিউরিটি পারসন, আমরা এসব জানি না। যখন ধোঁয়া দেখলাম তখন আমরা ফায়ার সার্ভিসকে ফোন করলাম, আমাদের চিফ ইঞ্জিনিয়ার সাহেবের অফিস থেকে ফোন করা হয়েছে, তারপর ফায়ার সার্ভিস এলো, আগুন নিয়ে গেল। কয়টা ফায়ার সার্ভিস ছিল? দুইটা এসেছিল। কিসের থেকে আগুনটা লেগেছে? আমরা তো দেখছি এসি পুরা, এসি মেশিনটা পুরা, তাহলে ওটাই হবে। আজকে তো অফিস খোলা না বন্ধ? বন্ধ, আজকে সেকেন্ড স্যাটারডে বন্ধ। আচ্ছা। আপনারা সিকিউরিটি গার্ডে ইয়ে থাকেন? হ্যাঁ, সিকিউরিটি আমরা। কি করে, মানে, হঠাৎ করে কি করে হঠাৎ করে ধোঁয়া দেখতে পেলাম, তারপর আসাম রাইফেল ওই লোকেরা যারা আসাম রাইফেলে চাকরি করে, বাচ্চা ছেলেপেলে বা যারা আছে ওদের পরিবারের সদস্য, quarter complex area, ওরা ফোন করে বলেছে বা চিৎকার করে বলেছে যে আগুন, আগুন। তখন আমরা বেরিয়ে দেখলাম আর কি আগুন লেগেছে। কেমন ক্ষতি হয়েছে? এটা ক্ষতির ব্যাপারে কি বলবো বলুন তো, আমরা তো এসব জানি না। কয়টা এসি পুরানো গেছে? একটা, দুটো। কি মনে হয়, কিসের থেকে লাগতে পারে? আমরা কি করে বলবো? মানে, এটা কি শর্ট সার্কিটে না অন্য কিছু? আমরা কিছু বলতে পারি না। কয়টা ফায়ার সার্ভিস ছিল, আসছিল আজকে? একটা এসেছিল মেইন গেট দিয়ে, ডিডাব্লিউএস অফিসের। আর আরেকটা এসে সম্ভবত ফায়ার সার্ভিসের ওই জায়গাটা দিয়ে এসে, আসাম রাইফেলের ওই জায়গাটা দিয়ে এসেছিল। Haba nok muthupjak tei haba nokni joto bwkhakno samung mwthagwi tonjak. AC kolni nokbar samung se nangya, haikhe bahaikhe AC kolo hor nangkha, abono twi lukurokni khao swngmung nukjakha. Aswk kotorma hor nangmani patimano twiwi haba nokni tangphangrok koktwma manwibo borok tangwi phailiya, aboni ukologo kubuni huijak kok joto tong sabo si. Kotorma horjwlaio khopjagwi yokliya Kalyanpur hati. Cha sal sarikni dambrwi tammani jorao achomsa Kalyanpur Kalibari lamani Ekotro Songho club ganao hor nangkha. Sabo tai saborok ba club no ganao tongma hamya jabra bobrao hor phnangwi rwkha siya. Srapchani bisingono hor swlagwi erwi thangkha. Amchaini borokrok logi logino Kalyanpur hor bwtharnai haba nogo koktwma rohorma bai dakti dodoro hor bwtharnai birindiarok thangwi hor bwtharwi mankha. Obo bai kotor patimani yakni yokkha Kalyanpur hati. আমি দোকান থেকে দেখতেছি এখানে ধোঁয়া, অসম্ভব ধোঁয়া, মানে আগুন চারিদিকে ধোঁয়া ছড়ে গেছে গা। ছড়ার ফলে আমি ফায়ার সার্ভিসে ফোন করা, এখানে আগুন নিভাইবার লাগিয়া। মানে আমার পাশে বাড়ি ঘর আছে, এখানে অনেক কিছু ক্ষতি হয়ে যাবো গা অনেকের। আমরা একটা খবর পাইছি যে বাজারের মধ্যে আগুন লাগছে, বাজারের একত্র সংঘের সঙ্গে এই জঙ্গলের মধ্যে আগুন লাগাই দিছে। আমরা তাড়াতাড়ি আইয়া সেটা আগুনটা নিবাইছি, নাহলে তো বিরাট ধরনের আগুন হইতে পারতো, দোকান টোকান অনেক পুড়তে পারতো। আমরা এই আগুনটা তাড়াতাড়ি নিবানিয়ে রক্ষা হয়েছে। Rwngnokni rwng phwrwngnani latha bai bujakha khoroksa rwng swrwngnai Patika Santibazar bwkhaksini Kalasara rwngnogo. Patimani kok chirwi sawi mankha, Kalasara rwngnokni remdego porinai Subhas Kunduno latha bai bui sago dukhu man rwkha rwngnokni phwrwngnai Sohodev Mojumdar mungwi khoroksa rwng phwrwngnai. Abono sejagwi Santibazar thanao kok silchakha rwng swrwngnairokni buma bupharok. Obo hai khe latha bai bumani bagwi jolijak rwng swrwngnairokni buma buphasong. Buma bupharokni kok silchamung wngkha, thangnai sal logobo o rwng phwrwngnai rwng swrwngnairokno latha bai bukha. Thangnai yaksi haphangni jorao mungsa sarwkliya buma bupharok. Aboni kaisano pher wngkha Sohodev Mojumdar yaksi dol bai belaino kaham halok kwrwngjak. Phiya tabuk kwtal haphang phaimani yagulo kebengwi kok sanani kha torkha buma bupharok. Subhas Kunduno obo hai khe bumani bagwi amchaini bororok kokthumnairokni kuthumung bwskango phaiwi sakha, Sohodev Mojumdarni obo hai tongmungni bagwi kwbangma rwng swrwngnairok rwngnok yakarwi thangkha. টাকা দিছে নি মাস্টারে? মারেছে, পোলাটার সে মারছে না। আইয়া কয়, "দিদি, দিদি, চা, চা, শরীর দি চা।" কেমন মারা মারছে। কিন্তু ঠিক এই দেখছি যে একটা দাগ, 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 দাগ করে মারা। Tabuk o kamini borokrokni kaisano sanmung dakti khlai Sohodev Mojumdarno norwi rohornani wngthun. Tabuk nukjaknai wngkha rwngnogo kaham rwng phwrwngni bagwi haphang bahai yapri seno. Tripura hasteni kuchuk dorbar nokni Bar Council ni kwtal chongjak committee ni puila kuthumlaimung wngkha cha salo. Kuchuk dorbar nokni raida rwgwi bisingnini bagwi chongmarini bisingtwi Bar Council swnamjakha. Thangnai salogo jesa phano committee o tongkha bini jora pai thangmani ulo 2014 bisi March talni 24 salmario jotoi khorok saini slai phano kwbang vote rwnairok vote rwkha. Tabukni jorao Bidhan Sabha chongmario achuknai dolrok wngkha BJP, Congress, CPIM tei Nirdol. Aboni bere BJP dolrok kaichuka achukthai mankha, Congress mankha kaisa. Jotoi kaichiba achukthaini bere kwbang khai BJP rok manmani bagwi tabukni jorao Bar Council borok swnamkha hwnwi sakha Advocate General. Tripura রাজ্যের অ্যাডভোকেট জেনারেল হিসেবে ত্রিপুরা বার কাউন্সিলের x officio member, মানে পদাধিকার বলে মেম্বার। এবার প্রথম যে আমাদের একটা টেম্পোরারি 2 বছরের জন্য একটা বার কাউন্সিল গঠিত হয়েছিল, সেটাও ইলেকশনের ভিত্তিতেই হয়েছিল, সেটার মেয়াদ শেষ হয়ে গেল। যাওয়ার পরে নির্বাচন হয়েছে মার্চ মাসের, গত মার্চ মাসের শেষ দিকে, 28 তারিখে নির্বাচন হয়েছে বার কাউন্সিলের। ত্রিপুরার যত অ্যাডভোকেট, যারা ভোটাধিকার যাদের আছে, প্রায় 1000, তারা ভোট দিয়েছিল সেই নির্বাচনে। এবং সেখানে বিজেপির একটা প্যানেল ছিল, কংগ্রেসের একটা প্যানেল ছিল এবং সিপিআইএম দলের একটা প্যানেল ছিল, নির্দলও একজন ছিল। তো সেখানে ওই নির্বাচনে বিজেপি দলের প্রতিনিধিরা সেখানে জিতেছে, মানে নটা আসন পেয়েছে। আর কংগ্রেস পেয়েছে একটা, নির্দল পেয়েছে একটা, আর সিপিএম পেয়েছে চারটা। এইভাবে 15 জন মেম্বার প্লাস আমি এক্স অফিসিও, এই 16 জন। আজকে মিটিং ছিল, প্রথম মিটিং। এটা একটু নির্বাচন অনেক আগে হয়েছে, কিন্তু সুপ্রিম কোর্টে একটা মামলা ছিল, যার কারণে এটা যে ভোট গণার ব্যাপারে বিলম্ব হয়েছে। তো গণাও হয়ে গেছে অনেক দিন আগেই, এবং এরা জয়লাভ করেছে। আমার এখানে যারা এখানে উপস্থিত আছেন, এরা জয়লাভ করেছে, আমাদের যে নয় জন বিজেপি দলের। তো সেখানে এটা ফলটা অ্যাপ্রুভ হতে একটু সময় লেগেছে। এখন নোটিফিকেশন হয়ে গেছে গত মাসে, গত মাসের নোটিফিকেশন হয়েছে জানুয়ারিতে। তারপর বার কাউন্সিলের আজকে প্রথম সভা ছিল। এই সভায় আমাদের অন্যতম নির্বাচিত সদস্য প্রদ্যুৎ কুমার ধর, যে আমার ডান পাশে বসা, উনি নির্বাচিত হয়েছেন চেয়ারপারসন হিসেবে, চেয়ারম্যান হিসেবে। আর ভাইস চেয়ারম্যান হিসেবে নির্বাচিত হয়েছেন কাকলি দে। এখানে উপস্থিত আছে আমাদের ওই বিজেপি লিগ্যাল সেলের সভাপতি বিশ্বজিৎ দেব, উনি এই অনুষ্ঠানে এসছেন। এরপরে যে আছে বি এন মজুমদার, বিপ্লব নন্দী মজুমদার, উনি নির্বাচিত হয়েছেন এবং বর্তমানে বার কাউন্সিলের অফ ইন্ডিয়া, মানে কেন্দ্রের এখান থেকে প্রতিনিধি হিসাবে উনি সেখানে ত্রিপুরার বার কাউন্সিলকে প্রতিনিধিত্ব করবেন, bar council of ইন্ডিয়ার মেম্বার। এটা এখান থেকে ইলেক্টেড হয়ে যায়। He has been elected as the member of the Bar Council of India. তারপরে আছে আমাদের দীপঙ্কর শর্মা, হলো আমাদের বর্তমানে কি কমিটি? এনরোলমেন্ট কমিটির চেয়ারম্যান। এদিকে আমাদের হিমাংশু দেব আছেন, নির্বাচিত হয়েছেন, উনি বিভিন্ন কমিটিতে মেম্বার আছেন। তারপরে এ হচ্ছে রতন দত্ত, রতন দত্ত এক্সিকিউটিভ কমিটির চেয়ারম্যান হয়েছেন নির্বাচিত, এবং উনি, এরপরে আছে আমাদের রঞ্জিত চক্রবর্তী, উনি কৈলাসহরের, এবং উনি আমাদের ডিসিপ্লিনারি কমিটির চেয়ারম্যান নির্বাচিত হয়েছেন। আর সুদর্শন শর্মা ছিল, ও একটু এখন নেই এখানে, না? সুদর্শন শর্মা? রতন দত্তর পরে গেছে, রতন দত্তর পরে নাম হলো রঞ্জিত চক্রবর্তী। তারপর আর দুজন আছে, মানে একজন হচ্ছে সুদর্শন শর্মা, আরেকজন হচ্ছে প্রণব বিশ্বাস। প্রণব বিশ্বাস কোথায়? আচ্ছা, প্রণব বিশ্বাস ফিনান্স কমিটির চেয়ারম্যান আছে। তো আমরা যেটা বলার বিষয় সেটা হচ্ছে নির্বাচনটা ত্রিপুরাতে মোটামুটি একটা দলীয় ভিত্তিতেই হয়। আগেরবার সিপিএম এবং কংগ্রেস মিলে এটা করেছিল, এইবার বিজেপি নিরঙ্কুশভাবে জিতে এই কমিটি করেছে। তো সেটা একটা বিষয়। আরেকটা বিষয় হচ্ছে যে আমরা যারা বার কাউন্সিলে যারা কাজ করি, আমরা নির্বাচনের পর যখন আমরা কমিটির কাজ করি, তখন আমরা সকল আইনজীবীদের স্বার্থে আমরা কাজ করি। It is not any party committee, it is a committee of the lawyers, by the lawyers, for the lawyers, in the interest of the lawyers, in the interest of the lawyers. আমরা আপামর সমস্ত, মানে, আইনজীবীদের স্বার্থে এবং বর্তমান bar council of India যে আন্দোলনের ডাক দিয়েছে, যার জন্য আইনজীবীদের অনেক অভাব অভিযোগ যেগুলো আছে, সেগুলি নিয়ে যে গভর্নরের কাছে যে আমরা ডেপুটেশন দেব, সেই ডেপুটেশনে সমস্ত আইনজীবীদের অংশগ্রহণ করার জন্য আমরাও এর মধ্যে সর্বতোভাবে আমরা চেষ্টা করব যাতে আমাদের এই bar council of ইন্ডিয়ার আন্দোলন সফল হয়। আমি আপনাদের সামনে কিছু বলার জন্য আমাদের যে বার কাউন্সিলের নবনিযুক্ত Kokthumnairokno sakha tabuk councilni joto kerong phangrokni bagwi samung tangnai, aboni bagwi ha kotor gwnangwi kerong phangrok dhormogot rwngkha, abo bai hasteni kerong phangrokbo haste pha bai juda juda samung twi thangnai hwnwi sakha.